rôm bung xôm và hệ trang bài học trang về chung chun unao hai patin lungin si na lay in thoi na shule in ting le patin di long tak ni dingin in taksa chu in ha dingin kangen sewani chu in rong bol na om shimani di ko beda nang din unno ulla patin di zong athale long tak le chapam kim chu in ching thai na dingin in lungril athara umin mungdang lam lem darau khai patinin anipe ungin sin na lay in laya tu pamin in ingai buto baga ingai bulawin patinin binin kuma ring na bunto kape ang kain fel taga ngai tu lem dingin katisem jewani taksa kung kadape dam takay na ya abem ko sin ko chuan ang kono a chung ang kowin ay ni dam tak ni inla kung Krista at sun taksa kung kaday na amal malin ipem ko semay ni lungin sina ay kumapir ang singin tirton pergi atum ay nay sima turil ding alisun ay ring na puto ay ay tiw rongbol ding alisun ay rongbol na asun inpet ay tiw insuktir tu komin insuktir kat rose min fui tu koma in fui rose silpe tu komin in rowlawin pe rose rowrel tu chunday matagin rowrel rose mi lungin si tu komin lom tagin lungin si rose